gerbong bakar yang sudah menyiapkan rel sebanyak 10 batang yang akan memasang dan saat ini yang mulai diturunkan terlihat dua-duanya langsung ditarik oleh mesin WZ 500 TY. WZ 500 bergerak ke arah timur mendekat ke gerbong bakar yang sudah menyiapkan rel sebanyak 10 batang yang akan memasang ke jalur flat track sepanjang 2,5 km. Dan saat ini adalah momen pertama pergerakan dari mesin WBZ 500 ini di atas jalur flat track. Dan kali ini pemasangan di jalur 1 yang mengarah ke Jakarta ini tentunya langsung akan menggunakan untuk metode penurunan sendiri masih sama dengan metode sebelumnya, yaitu penurunan satu persatu, dan saat ini yang mulai diturunkan terlihat dua-duanya langsung ditarik oleh mesin WZ 500 TY, dan dimungkinkan apabila dua rel ini diturunkan bersamaan langsung diikatkan atau dikaitkan pada mesin WBZ 500. Mari kita amati tahapannya. Terlihat rel terayun-ayun, ujung relnya mendekat ke arah mesin dan diarahkan untuk dikaitkan ke bagian dari mesin WBZ 500 ini. Dan ini adalah metode yang pertama dan tentunya liputan yang pertama untuk menginformasikan ke pemeriksaan saat penarikan rel bersamaan. Kita nantikan tahapan. Itu sama masuk suara atau motor suaranya yaitu sama masuk suara operator mulai masuk ke cabin.
Pergerakan BPZ 500 ini terlihat mundur untuk mengambil rel. Tahap menarikan rel. Kita ikuti terus pergerakannya. Ayo kok, kita fotoin belakang. Sini. Foto bagian. Tadi di mana? Tadi sini. Ini potret aja. Ini jangan kelihatan sampahnya. Udah? Agak miring dikit. Ini bagus ini. Sampai ngeliat sedikit samping ini. Stop, cek malah. Jangan terus gambar. Makasih Mas. Letak pun BPZ 500 ini menjauh ke arah
posisi rel sendiri setelah ditarik. Terlihat didudukkan di atas slab track. Kita nantikan pergerakan selanjutnya. Oh ditarik, ya tapi Iya. Pak. Ya, Mudah-mudahan kita ngaji yang lelat kita. Hari ini Cina merenya Pak. iya. Yang ketinggalan naon. Taruh aja nanti dah. Ya tapi kita Pak. Ya, kalau penting. Tampak penarikan sudah semakin jauh. Ini adalah penarikan rel perdana yang dilakukan oleh mesin DPZ 500. Tentu hasilnya sangat rapi dan posisi rel sudah langsung ditempatkan. Ini posisi. Ini posisi.